Jan gasak. Ha, ha. Jaleh tu sanang. Nah. Ini jan pukua siko. Ha. Ha, tu. Ini kok dak jo pambukaknyo dak tangga, Pak. Tu. Cak. Ha, cukoknyo ko ka maninju je diambek tu lah, Pak. Ko tangga sanang tu, Pak. Maninju je dulu ko sampai ka motor tu, ha. Ha, tu diambek ka tu dak baa nak maninju je. Tu, ah. Dah je. Ah, sikut Pak Wo. Ha, tu. Ko bayo kan, Pak? Nan sakarek tu. Ha. Mano kaki, ya? Nah, tu. Tah. Hop. Aduh, awolah leh, ha. Hah. Tah. Amen cicil dah, bro. Iyo lah, liek, liek, liek. Ha, tu. Ni tangan-tangan sikut Pak Wo tu, nah. Ha, tu. Ni sikut lah, cik lah. Ha, ni sikut lah, cik lah. Ko banyak makanan awak perlu keko kecil lah. Ha, sikut tibo ni, ha, kaki Pak Wo, tibo ni tangan. Aduh, tak. Ha. Tu dek lasak tu dek ungkek tu lah. Dek pagalui. Tabrak. Yo kali tabrak. Yo. Ha. Tah. Ha, ambiak sajo tabrak. Ha. Kamari ke dia? Kayaknya tangan ko. Di tangan ni. Ko pe ko kecil. Ha, tu. Ha. Tangan ko buah ko ya. Ha, kok kama sakali piu, cek. Wah, nangkuih ni. Ha. Ha. Yang itu dia tu orang ni patah ni, nah. Ha. Bawa kamari. Nah, itu tu, gelek-gelek macam mana. Ha. Ha, deh, makanya lah. Nyak lah patah, nyak lah nyo bayar lah bisuak. Ha, tu lah. Tak, ha, tak. Tu nak jadi nak lah. Ha, tu lah, diambiak dulu. Iyo lah. Siapa Pak Wo putih dah? Ha, bakal tu. Setang ken. Samo. Ah, tu ah. Tu lah Pak Wo kito. Ah, tu lah. Sasak lagi lah. Ah. Ba tadi dah. Tangan ko dah. Tangan ko. Ah, tu. Ah, dolosok lah kamari. Kuah. Kuah. Ah, tu. Ambiak kiro lu. Yo, sipai cek. Es. Ah, tu. Sudah banyak nyepai sendiri ni. Lupai lah. Ah. As. Akar. Aduh. Hah, dah. Cis. Aduh. Bah. Hah. Duh, ni, tu yo badagok lah, bro. Tadi, bro, tu lah. Hah, gitu. Dah. Ih, tahu lah tangan. Ha, ambiak nan di ateh lah. Ni kan yang jumbai tu. Sambil manggelek, kuah. Kuah tu yang Ha, tu. Ha, tu. Sambil manggelek, nah. Tu. Oh, kaki. Terus. Nah, gelek lah, kumpul ka nen. Sang nen. Ah, jan deh liah-liah je kaki dah. Ah, tu ah. Tolong nen, ah, tu ah. Ah, tu ah. Sasak angin tumbuak rusuak tu. Ha, kuakan tu lo. Eh, iyo nah. Ha. Ambiak gelek lah kanyak. Aduh, ah. Kuat lah tangan dia, teh lo. Yang padiah tu pacik kapalo, ah. Cus. Uni. Ini. Nampak dia tu, Pak. Hah. Ais.